Denai ko indak dikaja, mambuang sajo. Ober, mano situ di paja tu? Apo dibaka tu? Eh, ado Rober, oh. Manga, Ber? Ah. Oh, kama kau? Oh, mambaka-baka ko sanak ah. Eh, ya Allah. Ber. Ah. Ado can kini ko, ko lah lamo kosong kini ko. Ah, can ka dicari. Sudah lah, ka can. Oh, apo ado bali rokok? Oh, makan-makan sampah adonyo. Ah, lo. Ko piti, piti masuak. Aduh, rumah, rumah, rumah aja, rumah. Oke lah. Ini lah, udah karajo, Pak, kini ko. Ah, apo carito? Lek do karajo tu. Nyo, kini cari karajo apo kini ko? Tasarah lah, ko karajo ko apo, dek ko piti masuak. Piti rokok paralu. Karajo ko apo? Awak kini dah dak nganggur tu. Tu, ado karajo kini nyo, ko apo ko jadinyo, apo sampah tu jadi ko, apo piti masuak di rokok ko. Kok manjadi basi tuo ko jadi. Ado deh, cek. Amuah handak malakuan. Ah, tu. Amuah. Amuah tu. Ah, iyolah. Di, tu ah. Itu kan nak tahu musang urang tu lah. Itu ambiak awak jua banyak. Kok awak jua ka kudu ko. Ah, iyolah. Capek. Barang apo tu, eh? Eh, kamarin tan. Yo, urang bali lah. Cari urang bali tu. Kau tu urang bali, kau dapat esok. Yo, kau nyo cari lah. Dapat, dapat, dapat rokok lah. Yo. Ayo lah. Ada sikit. Ada urang tu, rokok tu. Ada sikit. Yo. Kau tak cukup. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih fan-fan Roberto Kiliang, Rudi Karola. Di konten hari ko kami istilahnyo kehabisan ide, ndak ado poin. Jadi, ndak ado yang ka dibuek, musang pun ndak laku, musang lah tacilok. Jadi, ndak ado ide yang lain. Jadi, mohon kawan-kawan semuanya, jadi, tulis di kolom komentar, bantu kami dengan ide, agar kami bisa menghibur kawan-kawan semuanya sekalian. Oke, terima kasih. Assalamualaikum. Filmnya habis sampai di sini aja. Tolong tonton sampai habis, sanak, ya. Oke, siap. Semangat, sanak. Oke, terima kasih.